Makikita po natin ang ganda talaga pag nagko-cook. Basta mahihirap ka, nandiyan ang ayam nga tanan, guys. So for today's video, malilipay ka for today's video pag marami kayong kapamilya. Diri harumamay for today's video, makikita po natin na ang ganda-ganda talaga pag nagla-live po tayo at nagbibideo po tayo. For this video, makikita po natin na ang ganda-ganda po talaga sa pagtingin natin na magbububligay kita, tapos ginsusuhulan ka kay bisan kay pobre ka man la. So, for this video, makikita po natin, hiyay, for today's video, charot, kahit kita ini mga pangit, kita ini mga pobre, kaya naton ito magkuan, guys, magpursige, magtrabaho kita, magkakakwarta kita. An akon ginpili, nag-aro na la ako hin sigidilya. Nanguha ako ito didto nga ira sigidilya for today's video. Tapos nakita kami, nagsasaana kami hin sako. For today's video, makikita po natin ang ganda-ganda talaga natin mag-ano kita, guys. For today's video, makikita po natin ang ganda-ganda ng mga pamilya, ng mga capacity family. Aada ito nga tanan for today's video. Ate Bantol, buotan ito, Ate Bantol, masipag magtrabaho, nahain ka pa. Makakaasawa pa ko hin kamaupay maduruto, hini nga hi Ate Bantol, asawa ni Bata Sator. Hi Bata Sator naman, bisan ito hi Ate Bantol nagtikin, ito hi maaram ito hi Ate Bantol magsaka hit lubi, maaram magbunot hit lubi, nga tanan, guys, makikita po, maaram ito hiya magharas. Kung susuhulan niyo, kadadati ito ni Ate Bantol for today's video. Baliktad ngani ang kanilang pag-ano, guys, kasi kuya, hi Ate Bata Sator, diri ito maaram magsaka. Hi Ate Bantol ang paragsaka nga babayi. Kailangan house out la ito hiya. Ato kailangan ato la ito ira panimalay for today's video. Hiya't mamamantay hit kabataan for today's video. Makita kang kadadati ni Ate Bantol manadtad, magsulod hit kasakuhan dinhi. Nga pagkukupras nira for today's video. Ang ganda-ganda ni Ate Bantol kay maupay, mas duruto ini hiya. Hin-o pa't mag-aasawa nga mahuhubya, nga tanan nagbabalagyat hiya para la hira makakaon for today's video. Diri harumamay for today's video nga ini hira hin kamaduruton hira magkuan for today's video. Magluan ito hira't ira kalugaringon, mga kaibigan, mga kapuso for today's video. Kung sino man ang magbubuan sa kanila for today's video, buligi niyo kung hin-o man an makakita hini nga video nga amon ginkukuan for today's video. Buligi ini nira kay makuri ini ira pagkaon, makakuan nira, makakwarta for today's video. Makuri nira kay ura-uri nira ka mga pobre for today's video. Danay nira waray ginkakaon, naniniguro na la hira makakwarta basta. Kung sino man ang mga buotan nga mga vlogger diyan sa inyo, kung hin-o man an makabulig hini nga video na ito, makakita hini nga nakakaluoy talaga. Hinbubuligan na la ito hira, kay maaram ka man it ira mga anak. It ira mga anak, walo ka bug-os it ira mga anak for today's video. Mga buyag ito hira, tiya, is for today's video. Kapot, mga capacity, Lord God, usa na la hiya nga bugto hit mga capacity for today's video. Diri harumamay talaga hit mga kuan, kung sino man an mga buotan nga mga vlogger nga buligi ini niyo nga kabataan nga mahibaro pag-eskwela ngan mahibaro hira, tagan man niyo hin, kung sino man ang magbulig bisan la gud ay for the section and share in 09639103120. Diri harumamay, di ba? Kung sino ang magpa-follow dyan, Diri Harumamay Vlog, hanapin lang ninyo, Diri Harumamay Vlog na diri an matunutuhan nga tanan for today's video. Diri harumamay, guys, nga an bata nga mga buotan, an hira nga mag-asawa, mga buotan ini. Asay pa hi Iday. Ito kasi makaluluoy kan Iday, guys, nga nabulig ito hiya kan Ate Bantol. Nga tanan kan Ate Bantol kasi Ate Bantol, uraing kabuotan, maupay hiya makisama hit iya mga sangkay, mga friends. Kailangan makisangkay kita kay ano, maupay naman hiya nga upod pa, napagsiyakan ko ito nga pamapo kita id Ate Bantol kay para kita may mga mahibaligya for today's video. Maaram ka. Diri harumamay for today's video. Diri talaga harumamay, diri talaga harumamay, mga kapuso, kapamilya. Ito si mga kapuso for today's video. Number one ko, mga kapuso, kan Mel Chanco, kan Jessica Soho. Kung sino man ang makaano nito, tingnan ninyo po sa aking account, Diri Harumamay Vlog. Kung sino man Kung sino man hi Jessica Soho, nag-abante ito hiya for today's video, diri harumamay. Mga kung sino man an makabalo sa mga buoton talaga nira. Ari kami ha Barangay Tinani, Paranas, Samar. Nabuto pa nira ha Barangay Tinani, Paranas, Samar it among kapitan hi Imong. Hindi la gihapon nawawala kasi si Imong la gihapon kami for today's video. Diri harumamay, an ira nakuan it na ira kopras is 5,000 pesos po ang kanilang nahibenta kasi mahal na po ang kilo ng kopra. Is kopras for today's video. Diri harumamay for today's video, makikita po natin na ang galing-galing talaga magtadtad. Yung kabataan nabubulig na pagpira ng mga sako for today's video. An ira nakuan na sako is lima ka bug-os. An ira nakuan, guys, for today's video, tulo ka sako an nakuha namon. Tulo ka sako nga kopra. Hain pa kamo, ginbibenta ini namon para hira makakuan hin kwarta nga makakuan hira hin bugas. Tapos ig-iinom la ni Bata Sator, diri ito maupay. Kailangan bumili po sila ng mga bigas. Wag munang unahin ang mga inumon. Kaya ada la ito. It sobra siya pag-inom, basta an uunahon, bugas. Kailangan bigas po ang ating uunahon for today's video. Diri harumamay for today's video nga nakakaluoy talaga ini nga mag-asawa for today's video. Ang diri harumamay mga for today's video, api pa ini hira han 4Ps, Ate Bantol, pag-upina na nin iyo 4Ps kasi may sulod na 2,700 po ang inyong 4Ps ngayon ay may sulod na po, Ate Bantol, ang inyong 4Ps. Kasi kailangan ini hira it ira mga anak makaeskwela, kay maaram ka man nga naapi ito hira hit 4Ps for today's video. Diri harumamay for today's video, makaluluoy for today's video, it ira makamutangan didi ha tabok for today's video. Waray danay ginkakaon, makabili la hira, makautan hin pako, ibibenta nira para la makapalit hira hin, ano, bugas. Tapos for today's video, diri harumamay for today's video, makikita po natin na angga nakakakuan ito, nagbabaligya hiya hin utanon. Tapos bilanghoy for today's video. Ang kanilang bilanghoy for today's video, haluag for today's video. Diri harumamay for today's video, it ira mga bilanghoy ginbabaligya nira tag 100 it usa ka putos nga bilanghoy. Tapos makakapalit na hira hin usa ka gantang nga bugas. Diri harumamay for today's video, makaluluoy talaga nira nga mag-asawa. Pero laban, Ate Bantol, kasi bata ka pa, kaya mo pa ito, it imo pakabuhi, pasagdi hi Bata Sator kay daw mat iyo kuprasan. Pahayaan mo na lang, basta lumaki na yung mga anak mo, diyan ka na pagtrabaho. Iwanan mo na lang si Bata Sator. Pag ang mga bata mo, gandahan mong pagtimangno ngan upaya na la pagtimangno it im mga anak kay mandagko ngani ito, asya ito ha iyo it mabulig for today's video. Diri harumamay. Hain ka pa, Ate Bantol? Pipira ito, walo ito nga magburugto nga imo pagkukuanon for today's video. Laban lang hanggang dulo, kailangan natin magkapit kamay, makisangkay na lang kita hit mga tawo. Pasagdi ito nga paglilibakon ka, nga kuan ka for today's video. Ikaw na la ito bahala for today's video, diri harumamay. Nga makakuan la kita, makapagbaligya la kita hin kupras, maupay na ito imo kinabuhi for today's video. Diri harumamay, guys, an aton pagkinuan for today's video, 9 oras ini nga kuan, 9:48 ka oras for today's video. Oh, minutes pala. Ang layo ang aking pinanggalingan for today's video. Diri harumamay for today's video, matatapos na. Ginbuligan ko talaga hira pagsulod, pagkatapos ang pagtadtad, nagsusulod na kami. Nabulig gihapon an usa nga iya asawa. Pero Ate Bantol, kay ano, proud ka nga tanan nga mga tawo nakita ha imo nga buotan ka, ngan buotan ka talaga, ngan masipag ka talaga magtrabaho for today's video. Maaram ka magkiwa, maaram ka mananom hin mga utanon nga tanan for today's video. Makikita po kan Ate Bantol. Paki-share na lang, diri harumamay for today's video. Paki-share and please. Damo nga salamat and thank you for watching for and everything for the rating is in Diri Harumamay Vlog. Diri maniniwala po sa iyong kasabihan na kung sino man an marunong magpaawa sa kang mag-asawang ito ay buutan po nirang dalawa at Hello, for today's video, diri harumamay talaga makikita po natin na ang ganda-ganda talaga pag nakikita natin ang mga babaeng ito. Diri harumamay, hit atong ginbubuligan naton para makaano guys, hira nga makapagbaligya hira hit nga ira kupras. obras. Aada hi diri harumamay, aada hi Ate Bantol, an akon best friend hi Ate Bantol, hi Bata Sator, aada hi Iday,